Dia daoibh a chairde, tá fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith agus réidh le haghaidh an chéad scéal eile a bheas á léamh againn. So, an cuimhin libh Béar Mór agus Béirín? Is cuimhin libh? Bhuel, tá siad ar ais sa scéal inniu. So, an scéal atá againn inniu ná Oíche Mhaith a Bhéirín. Sin iad arís, féach ar Bhéar Mór agus ar Bhéirín. So, Oíche Mhaith a Bhéirín. Now, tá an leabhar seo scríofa againn, scríofa dúinn, tá brón orm, ag Martin Waddell, rinne Barbara Firth na pictiúirí dúinn agus d'aistrigh Máire Nic an Rí an leabhar go dtí Gaeilge. So, away linn. Bhí dha béar ann tráth, béar mór agus béirín. Béar fásta ab ea ab ea Béar Mór agus babaí béir ba ea Béirín. Chaithidís an lá ar fad ag súgradh faoi sholas na gréine. San oíche, nuair a théadh an ghrian faoi, thugadh Béar Mór Béirín abhaile go dtí pluais na mbéar. Oíche amháin, chuir Béar Mór Béirín a luí sa chuid dhorcha den phluais. Téigh a chodladh anois, a Bhéirín, ar seisean. Shuigh Béar Mór isteach sa bhéarchathaoir agus thosaigh sé ar a bhéarleabhar a léamh le solas na tine. Ach ní raibh Béirín in ann dul a chodladh. Oh no. Ceap go bhfuil eagla air. Nach bhfuil tú i do chodladh fós, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Chuir sé síos a bhéarleabhar agus shiúil sé anonn go dtí an leaba. Tá eagla orm, arsa Béirín. Cén fáth a bhfuil eagla ort, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Ó, ní maith liom an dorchadas, arsa Béirín. Cén dorchadas? arsa Béar Mór. An dorchadas atá thart orainn, arsa Béirín. D'fhéach Béar Mór timpeall agus chonaic sé go raibh an chuid sin den phluais an-dorcha ar fad. Mar sin, chuaigh sé go dtí cófra na cófra na laindéar agus thóg sé amach an laindéar ba lú a bhí ann. Las Béar Mór an laindéar beag agus chuir sé in aice le leaba Bhéirín é. Sin solas beag duit anois, a Bhéirín, agus ní bheidh eagla ort roimh an dorchadas níos mó, arsa Béar Mór. Ó, go raibh maith agat, a Bhéir Mhóir, arsa Béirín agus é ag socrú síos faoi sholas an laindéir. Anois téigh a chodladh, a Bhéirín, arsa Béar Mór, agus shiúil sé go ciúin ar ais go dtí a bhéarchathaoir agus shuigh sé síos lena bhéarleabhar a léamh le solas na tine arís. So féach, fuair sé an laindéar. Tá súil agam go bhfuil sé ceart go leor anois. Rinne Béirín iarracht dul a chodladh ach ní raibh sé in ann. Nach bhfuil tú i do chodladh fós? arsa Béar Mór agus é ag méanfach. Leag sé síos an leabhar agus shiúil sé shiúil sé anonn go dtí an leaba. Ó, tá eagla orm! arsa Béirín. Ach cén fáth a bhfuil eagla ort, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Ní maith liom an dorchadas, arsa Béirín. Ach cén dorchadas? arsa Béar Mór. An dorchadas seo atá thart orainn, arsa Béirín. Ach nár thug mé laindéar duit? arsa Béar Mór. Níl ann, níl ann ach laindéar beag bídeach, arsa Béirín, agus tá a lán, lán dorchadais ann. D'fhéach Béar Mór agus chonaic sé go raibh an ceart ag Béirín. Bhí a lán dorchadais ann fós. Mar sin, chuaigh Béar Mór go dtí an cófra an laindéar agus fuair sé laindéar eile, ceann níos mó ná an ceann eile. Las sé an laindéar agus leag sé síos é in aice leis an laindéar beag, so anois tá dhá cheann aige. Anois téigh a chodladh, a Bhéirín, arsa Béar Mór, agus shiúil sé ar ais go dtí a bhéarchathaoir agus shocraigh sé shocraigh sé síos lena bhéarleabhar a léamh le solas na tine. Rinne Béirín iarracht mhór dul a chodladh, ach ní raibh sé in ann. Ah, nach bhfuil tú i do chodladh fós, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Bhí sé crosta agus leag sé síos a mhéarleabhar agus shiúil sé anonn go dtí an leaba arís. Ó, tá fós eagla orm, arsa Béirín. Cén fáth go bhfuil eagla ort, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Ní maith liom an dorchadas, arsa Béirín. Cén dorchadas? arsa Béar Mór. An dorchadas mór atá thart orainn, arsa Béirín. Ach nár thug mé 2 laindéar duit, arsa Béar Mór, ceann beag agus ceann níos mó. Níl sé mórán níos mó, arsa Béirín, agus tá a lán dorchadais fós ann. Oh no, an bhfuair sé laindéar eile? Féach! Smaoinigh Béar Mór ar feadh nóiméad, agus ansin chuaigh sé go dtí cófra na laindéar agus thóg sé amach laindéar mór millteach le slabhra agus 2 hanla air. Chroch sé suas an laindéar mór millteach os cionn leaba Bhéirín. Seo laindéar mór millteach duit agus ní bheidh eagla ort níos mó, a Bhéirín, arsa Béar Mór. Ó, go raibh míle maith agat! a Bhéir Mhóir, arsa Béirín, agus luigh sé síos faoin solas agus d'fhéach sé ar na scáthanna ag damhsa ina timpeall, ina thimpeall. Féach ar na scáthanna eile. Anois, téigh a chodladh, a Bhéirín, arsa Béar Mór, agus shiúil sé ar ais go dtí a bhéarchathaoir lena mhéarleabhar a léamh le solas na gréine arís. Ní dóigh liom gur sin deireadh an scéil. Rinne Béirín iarracht mhór arís is arís eile dul a chodladh ach ní raibh sé in ann. Nach bhfuil tú i do chodladh fós? arsa Béar Mór agus lig sé osna so lig sé osna. Ah! Leag sé síos a mhéarleabhar agus chuaigh sé anonn go dtí an leaba arís eile. Ach féach ar Bhéirín, tá sé ag léimt ar timpeall na háite. Tá eagla orm, arsa Béirín. Cén fáth a bhfuil eagla ort, a Bhéirín? arsa Béar Mór. Ní maith liom an dorchadas, arsa Béirín. Cén dorchadas? arsa Béar Mór. An dorchadas mór atá thart orainn, arsa Béirín. Ach nár thug mé laindéar mór millteach duit? arsa Béar Mór. Agus níl aon dorchadas fágtha. Ach tá, arsa Béirín. Tá dorchadas mór ann, amuigh ansin! Agus shín sé a mhéar amach ó phluais na mbéar i dtreo na hoíche lasmuigh. So féach. Ó. D'fhéach Béar Mór agus chonaic sé go raibh an ceart ag Béirín arís. Bhí sé trína chéile. Dá mbeadh gach laindéar ar domhan aige, ní chuirfidís an ruaig ar an dorchadas lasmuigh. Smaoinigh Béar Mór ar feadh píosa, agus ansin dúirt sé, Seo leat, a Bhéirín, tar in éineacht liom. Cá bhfuil muid ag dul? arsa Béirín. Táimid ag dul amach, arsa Béar Mór. Amach sa dorchadas! arsa Béirín. Sea, arsa Béar Mór. Ach tá eagla orm roimh an dorchadas, arsa Béirín. Ach níl gá, ní gá go mbeadh, arsa Béar Mór, agus thóg sé a leapa, thóg sé leapa Bhéirín ina leapa féin agus thóg, thóg sé amach as an bpluais é, amach faoin oíche, amach sa dorchadas! Féach ar an dorchadas! Ó, tá eagla orm! arsa Béirín, agus rug sé greim ar Bhéar Mór. Thóg Béar Mór Béirín ina bhalcain agus shiúil sé go dtí barr an chnoic. Faoin am a shroich siad an barr, bhí an ghealach lán ina suí. So bhí an ghealach amach. Wow! Seo duit an ghealach, a Bhéirín, arsa Béar Mór. an ghealach mhór bhuí agus tá réaltaí beaga geala so féach sin solas iontach do Bhéirín. Ach ní dúirt Béirín aon ní mar bhí sé ina chodladh go sámh i mbalcain Bhéir Mhóir. D'iompair Béar Mór Béirín ar ais isteach i bpluais na mbéar agus é fós ina shámhchodladh. Shuigh Béar Mór síos ina bhéarchathaoir os comhair na tine, Béirín ar leapa amháin agus an béarleabhar sa leapa eile. Á, féach! Agus léigh Béar Mór an béarleabhar siar amach go dtí an deireadh. Á, buíochas le Dia! So fuair Béar Mór seans an leabhar a chríochnú agus ní raibh eagla arís ar Bhéirín. Yes, thaitin an leabhar sin go mór liomsa. Tá súil agam nach bhfuil eagla oraibhse roimh an dorchadas, níl sé ródhona. Agus má tá, faighigí lampa beag bídeach. Slán anois, a chairde, agus feicfidh mé sibh an chéad uair eile. Slán slán!